Ho sentidu orgullu nasionál ne'ebé kle'an no haksolok boot tebes maka ha'u dirije ba ita-boot sira, sira hotu ne'ebé prezente iha serimónia solene formatura despedida ida-ne'e ba kontinjente ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste iha misaun apoiu umanitáriu iha Filipina. Momentu ida-ne'e ultrapasa protokolu militár. Ida-ne'e konstitui marku istóriku ida iha afirmasaun ba ita-nia nasaun joven iha konsertu nasaun aziátiku nian no iha palku internasionál. Exelénsias, kompatriota doben sira hotu. Ita hetan malu iha momentu ida ne'ebé úniku no istóriku tebes. Ba dala uluk, Timor-Leste mobiliza kontinjente ida ho magnitude ida ne'ebé boot. Boot liu ne'ebé halibur la'ós de'it ita-nia forsa defeza, maibé mós profisionál sira husi bombeirus, servisu saúde, no institutu jestaun ekipamentus Ministériu Obras Públikas. Kompozisaun multisetoriál ida-ne'e hatudu ita-nia Estadu nia maturidade institusionál no ita-nia kapasidade ba resposta integrada ba emerjénsia umanitária globál sira. Kontinjente ida-ne'e sai iha momentu ida ne'ebé partikularmente signifikativu. Iha momentu ida ne'ebé Timor-Leste alkansa adezaun tomak iha ASEAN, Asosiasaun Nasaun sira Sudoeste Aziátiku nian. Realizasaun diplomátika ida-ne'e ho magnitude inestimavel tau ita-nia país iha episentru kooperasaun rejionál nian. No ita-boot sira, pesoál militár no sivíl sira ne'ebé prezente iha ne'e, sei sai embaixadór dahuluk iha era foun ida-ne'e nian. Ita-boot sira lori iha ita-boot sira-nia kabaas la'ós de'it moxila no ekipamentu sira, maibé bandeira sagradu ita-nia rai doben nian. No esperansa husi povu ida ne'ebé ultrapasa adversidade imajinável hodi alkansa sira-nia dignidade. Membru kontinjente sira, imi ida-idak liu ona ho kuidadu ba misaun ida-ne'e. Selesaun ida-ne'e la'ós arbitráriu no la'ós kazuál. Ida-ne'e rezulta husi avaliasaun rigurozu ba ita-boot sira-nia abilidade téknika, ita-boot sira-nia integridade morál, no ita-boot sira-nia abilidade atu reprezenta valór fundamentál sira ne'ebé orienta ita-nia nasaun katak maka solidariedade, reziliénsia, haraik an ho kompromisu ba dame. Bainhira ita-boot sira sama ain iha rai Filipina, hanoin katak ita-boot sira la bá de'it nu'udar individuál, maibé nu'udar Timor-Leste. Ita-boot sira-nia jestu ida-idak, liafuan ida-idak, iha ita-boot sira-nia nasaun, asaun ida-idak, sei observa no interpreta nu'udar espresaun ida ba karáter ita-nia nasaun nian.